وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا آمنا وتوكلنا رسولك من الشاهدين واتقوا الله يرزقنا والله كل شيء عليم. ولا إله إلا الله حتى توزرونا بالحق وبالحق نزل ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ بتنكرون بالله تعالى من الشيطان أنك سرنا برجع هو بما الرجيم شيطان من كتام بفتنا ما دي جرابيتو بسم الله مشرح مرساح إن ربي الغفور الرحيم الرحمن ولود الله الرحمن أي من تدعو فله الأسماء الحسنى الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النساء kudimba ya Allah ko soro mu inti musulu no madaniyat soro inji ta kila madina le bismillahir rahmanir rahim amna fa bismillahir rahmanir rahim ya ayuhan nas munga ke folo karma banje kum munga ke suratu nisai wala dige suratu rijal tigi suratu rijal ki Allah soro wontigi so la soro le bigi munna bayna ko nambaro la hasiya ila ko se mutanya men na duniya nu aligiyama fo ha soro la ya kamale ke ha karang hay kenya an ko fasi tahanyon ويا أيها الناس على هذا لكاتل مغود فلو maka kafirolu hala mo to ma be kan ittaqu rabbakum alisilan alidali mari gonya allazi mbe manso memma khalaqakum menga alteli ibuna adama beda min nafsin habo nila mato wahidatin nila ma kilim petini wala mu adamati adama kilin wala bon so ma teli dunya mo hobeti wa zawjaha anata akumuta nyoho lolu mala dimba ya na hawati anata wada minha ha fatang afama kunturo diladola lolu mu amara barasa kulla banga hawle kati hakin mama hawati wa bassa anata la gensendike rijalan dinke lila kasiran mengasiya wanisaan anin dimusolla mengasiya minhuma hafata mo fulo nyinto dinkelu dimusulu melasiya ufatan tambe madama ni mahawato wattaqullah alisilan ala nyatu ma jagan ala nyaslan nyagan sagi mulma obi jankono hansin nyasa hansin nyana follow ittaqullaha asla atara amman kutun ko wattaqullaha ali hasilan altala nya allazi mbate mansole ma tasaaluna ali be nyoho matara la kenem bihi mansola fon men na fon siriala kasanyin kenya alaye kasam tugi alaye kasam madema alaye ya la fosi fa den atala ko ki Allah ko awali be matara la nyoho matara la ali hajula nyoho tema ala men nakula kalisla atala nya wallahi hama ali hasilan barin ya julo fanan kunto ali hasilan wo fanan ya ali hasilan barin ya julo fanan kuntula an yi hontema ba munna ku barin ya julo be den din lari salali koni menga kuntu larisa sigara barin ya fanan nga fole kafata da hada ko yin barin ya ta hiden larisa alta da ha mula fole ko mu homo ha te barin ya julo la kuntu alam wala ko
wala ko hero kuntula nimmenga ajulo joki alam wala ko hero joki inna allah wa ta'ala kana alfon fi asabta raqiban kanta man salati alaykum atelimadi atelimadi kanta la sunin tilo alibaro na alif allah kuma kan ababila kanta la wa aturiyatama kaliga aliyatima dingli finanso amwalahum ila nafulu leba ibaba libanta ba hanafulu mentali bulu italemu ala dibulde wala tatabaddalu khabisa ali kana sonyinna haliyatima dingla nafulu nyima hawma falin hate la nafulu kurun alla haram nafulu hawma falin bitayyibi aliyatima dingla nafulu nyima wala taakulu ali kana do murike amwalahum ali yatima dingin la nafulo la ila amwalikum ha kafalla nafulo ma innahu ali yatima dingin la nafulo do menjo to nyakana wa katahuba junubidati kabira men ngabunde ala ni buri junubo wotama karamo ha bangi ko ayo nyenji kita sabu de ba janni benala ayo jigo sabu da falo isa am arab ko to ko aliyatimu bigi latimu bigi lam ajamiyu o fana bigi yatimu jomanti mo mem baba banta ba mansi shudda ma safon ko yatimu ibuna dama amusu ake nimfa banta din kunna amansi mukallafu yama arabo safol ma yatimu na la bangante kontrin yatimu nin na banta me fo dinding ma banta kamali mem ban kamali fo ko yati nim fa nim na banta din kum may mansi sudama isa fo no ko latim lam de moti nin na le doron banta sile ding mansi kuma ajami yole ya fo ko yati ibn araba badantan fengeken nin wona banta kuma wele to ko yati nin si se na fakata sa ko yati nin ba na fakata sa ko yati baba ma baba do si se ma baba ibn araba menga baba nin nalo wele joti faale tamu dingiti na le sama de ma to potola faale tamu dingiti nin fa bota dindin kunna afata din kunna jannabe kela sila asudama sama ko yatimu ni hi siti wala kasila la risa se gara gara wala fanna la risa gara kudan talela na même fo anu yatima dinga karma banje ko ni ha yatima dinga la kasi to nya go gulo ma atta la fanga sa ala fun siriya kanna ko man abuka man ghayyabtu walidahu tahta turab ko jon jana mo wala kaste ngana men guluba ko la marahanu ko ko to jon yi wakala da kasula nambaraba kila haba sallallahu alaihi wasallam ko aliyatima la kulula men be nyi nyala le yatima dinga anati aljama usini ko be ten aljama lo sini yatima bibulu ibe nyi nyala ha ko to susa ha mo to mormori halanyi na fantanya la bari ha hi fera yatimu ebulu fenga do moma fa banta kementu nambara bale mun jena la ayo la siyama ngi maden dinjam ko karma banje ko ayo yin gitu sabu nyamanna ko ke do bige abi bani qatifan wala ko bani qatifan taifan gulla ilu dole wala tata banta ha dingi to abu aliyata mama wo dingi la to abudu anata tu hawala megen han barafa ha gudi bale tu ke to dingi dingi kamalingi sulani sudama asiri sudama dingi na ta la na fulu makana fan dimbulu ka ha na fulu da fanding maso hako be kata dingi nata fandinge réclamer kila sallallahu alaihi wasallam kila ta bangi hon kila mfandi manso mbaba ke dinambulda hamentu ka fo gere yamenna kila sa ma kila bula ke mbana ke na ta ha mangi ninka
nyamenna Naam. atala awi na ji kisan Naam. ko atul yatama Naam. ali yatima dinga liso Naam. amwalahum Naam. ila nafulula Naam. wala tatabaddalu al-khabisa Naam. ali kana alla nafulu kurumu mafalin Naam. bitayibi ali yatima dinga la nafulula nyim fota sabu jamanna Naam. ha tara ali yatima dinga be mandi fanambuli bi la megen kan Naam. ningoli tigo le muiti Naam. ibaba banta godi batu Naam. nimbe hanne nimmemu Naam. e se plan jomanke Naam. itella be han kurum Naam. se wala ke ali yatima dinga tati Naam. ali yatima dinga la be han nyima Naam. okay tati Naam. yalo mo wala pilanga masi meba ko wala taakulu amwalahum ali kana le yatima dinga la nafulo fanan domu ila amwalikum haka falla ma nafulo ma inna wodo mo men joto kana wo keta kuban julbi ti kabira menga bu ayo inji kita nyame na kila sa salama hato karan keyen Naam. ke keta kanda joto kisam Naam. ahum bangiya lo no to folo Naam. akoko ata'ana Allah Naam. wa ata'ana ar-rasula Naam. wa na'udhu billahi Naam. min al-hubi al-kabir Naam. ko mbata ala kan la batu Naam. mbata ala kila ba kan fanan batu Naam. Naam. mbe atala fanan matarala Naam. ahanna kisi junubo fanan ma Naam. men ngabu Naam. ko san ko innahu kana huban kabira Naam. ni khayati madinga na fulo ko junu kumba le mo Naam. aw ka ba atala matarala ma kila junubo kumba Naam. aho bange nyamen na Naam. kila fanan ajari kila sallallahu alaihi wasallam Naam. ako ko man yuqa suha nafsihi Naam. wa yarji'u bihi Naam. ilayhi Naam. fa innahu yahillu darahu Naam. man yuqa suha nafsihi Naam. ويرجع به إليه نعم. فإنه يحل داره Naam. كده حبايب أي أو أجاب ولا Sallallahu alaihi wasallam. كونين على هم ولا كيسي Naam. إلا نافلو كاني باما Naam. حاليلا بخيليا باما Naam. أنا هيتي كوبو تو فيو Naam. كو تعالى سمونك نعم. كو تيغو ناتا نيمفانانك Naam. فيو ولو مو ولو بلو فيغا ملي بابلو Naam. أهلا ساجاتي غوما نعم. أصلا أتالا نعم. نافلو ما مرسا نعم. ها هو تابلو هاجاتا Naam. koni wakene nyamenna Naam. ko altala si woti go fan na jige ala aljanna lole ma aljama Naam. Allahu akbar. wala joti ni ha ya ti mo dum kuli fenga dum nan to wonde fenga Naam. e ma la sa ya ti goma Naam. men jana fo wo si na de keli law Naam. wala joti te jige la aljanna lole ma aljama musini Naam. Naam. keo kila o bangi kela kuto nyamenna sallallahu alaihi wasallama Naam. ana fulo beta hadu dinding bulu Naam. dinding fana mun ke Naam. ana fulo beta hada de kila en ka banta di fi sabilillah Naam. ala dinding fi sabilillah Naam. kila sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallama wasallam. sai wata kula Naam. dini lafta la fulo hadu njamme na hadunno Naam. akwa ata few Naam. kila na ta mumbangi halawo fa sallallahu alaihi wasallama Naam. ako ko kadi sabata li ajiru Naam. wa baqiya li wiziru Naam. ka ko sani Naam. ko barajo banta sabati Naam. jurubi doni kumba Naam. wuri ge turin sile Naam. ila ho bangi nyamenna Naam. ko barajo banta sabati Naam. jurubi doni kumba banta tu Naam. sayi boli kan da bakila sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam wasallam. ko ya rasulullah Naam. Sallallahu alaihi wasallam. qad arafna Naam. annahu sabata li ajr Naam. فكيف ثبت الوزر وهو ينفق Naam. في سبيل الله Naam. مالو بانتالو Naam. براجو بانتا سبتي Naam. مولوني Naam. بادين بانتا يدي في سبيل الله Naam. باري جنبي دلو كومبا نيندون تو جانا تجون كونسيلي Naam. انا ديني جانا نين ديبانسي Naam. الله دينو سيلون Naam. يا مايني كاوم Naam. كيلا هم بانجا صلى الله عليه وسلم نعم. اكو كو ثبت الاجر نعم. للغلام نعم. وبقي الوزر نعم. على والده Naam. كوم نكتاتين Naam. ko barajo Naam. na fulo nyin depanso alla dino ma de mato Naam. wo barajo ba dinding jana nyin khere khere hake Naam. ala jana wo barajo sabati dinding yin ne Naam. bar na fulo nyin ta so tota nyadi Naam. junubo nin na dono membe woto Naam. wo gena to wo le to gena to dinding fa kunsile Naam. Naam. Allahu akbar. wo gena mu wote Naam. dinding banta barajo soto Naam. amanna fulo gini Naam. munna Naam. na fulo dita makere to Naam. karma banje ko mogo altala se mogo mai ninka na fulo la ko ma aljamal suni keson fura Naam. o be na fulo dorne to ante fusto o ko la fo nya fulo Naam.
min aina iktasabahu wa fi ma anfaqahu ya na fulo soto min to fo asenia ya dum min to fo na asenia na fulo be boto nyon ko ta manyi bari ko fo ke na fulo isa manyini nkale doron fi ma anfaqahu ba dépense minto bara sota minto wante manyini nkale ba munna ate manyini fa ha nyini ka do fa anyini nyawo nyantile ko be fama ka ko junubo me musile ni nyini nya jahu bato ni nkorosu bato ni nyini nkare bato fa me nga nyini ha to ba adigi bulu duniya jam wele na adonobe yaranna dini ken wo ken barajo do ken alam be naso amina ya rabbi woto abi ngam hakilotu ayo yin karma ba je ko yin jigita o sabo namu wa in hiftum wana telimu holu ta'ta silam an la tuksitu ka telime tilin fil yatama al yatima dingli la kuto al me tilin ila kuto ayo nin jigita sabu dole fa karamo ha bangi ya kila mai ni kasalo sallama al yatima dingli la kulo ba la ko iba ko maslandi ya ha bulu fendum inin nambara ya ta do bi ko ni hilan fe fana hituje ibanda kilundi nyatela wo dono sigita sahibo luko ikonto filita ala temding la ko si mutanyadi ibena ati hakilo tusilen hike ku ala temding la ko to ibislanda ila silan woto islanda munna ya temding mun la hanfuntile ababa ntide sembenta man si kuma bari do bi ge silen imi ka ke woto ni wol mu dimba ya la ko to musolla ko ito mi kya ikache oto atala dunna ta dimba ya la ko la hanfunte ya ni aliyati madinga la ko la hanfunte ya bi la sikeli kinna la ibanta hamme do hinna ibo mak tangaka bari ka ikante musolla kuto i hajinto oto do ni bige ise musutanta ba mo tongo man sigi mususi ya mantala ise musun luluta ba isatara ise na akori wo be hakko dila nyama kirim peti si ben wala ikanta ko fo ke tanya menna atala ha ayo inajigi ha ya temding la ko do foge bari ko be silanda ya temding la ko nya menna ku do bige ge nyina menku ya silango nya ko be silanda ya temding la ko nya menna wala mu danjeti moti wa in khiftum kona tata silang alla tuqsitu ka telime tilin no fil yatama al yatima dingel la kuto ali be slanding wala ni dun tali bulu ali be hammering ala ko ali kani hakko ke tuima ala lon kudo fana mbe jugo dar linje nyoro fala sile ala lon kudo fana mbali kulu ali be ngina menku ali tali ka kelato ala hakan silanna wolale ikali bislandi ala teme di la ko le nyam menna jomoti dimba ya le joti aw fana be la xam fulinde ko la teme dingel woto pour ala akisila nambaro ma atala ya fankihu ali futuke ma fenna taba men diata lakum atel niye minan nisai musolu nyama masna nali be mentara na hali ala ham suflata wasulasa nonte na hali dia ali ham susabata al hadangoma waruba ni wonte na hali dia al ham sunanta al katambi wala fa in khiftum na dun ta tasilanyina alla ta'dilu kalimati linno fulo tema sabo tema nano tema hi hakko da di ka kan kele nyamenna fa wahidatan ali da musikili made ba mo na man koro musikili ni tema au ma ni wonte fen malakata aymanukum ali bulo hamenna mara jonti mara jom mara jom musolu ba wotumo jom musolu bige na alislanta horoba dingi ta la kalikan ante tilni tema awale hadan jom musoma ba hakke dobe horo musoya wonte jom musoya ke lato jalika wo men joto nya hadan ha mo nano tuge hadam mo muskilin ndorma adina wali be sutu yari nyinna alla taqulu ala ko alikana ta koro hayenge ado to nyege
kali khawfa nanke نعم ba munna kila ha bangi صلى الله sallallahu عليه وسلم ومن لم يعدل بين نسائه جاء يوم القيامة وشقه ساقط نعم نمن من تلا مسول تيما نعم الله حقه كسبو همن دان تجي نعم itil diana ko kasabon tedi نعم hakko men biteni tel tema wala kanto نعم hatay ibaluma No. sabati dingirama No. anila lun totalama No. ani hinya khadino nya sifayen No. hakko folo fa modeti نعم koni memma wotilin ke musol tema do alijama longo sini be na le alijama longo sini ibo ko kilinga be waran ko hawo bo yidu goma No. wala joti pa fenga station banti bo kilinga faka نعم e korto jammenna No. non fo har ngale be fufu le bula jama lo sini hana نعم e hata ilo sambirama No. ala hanya fasile نعم awa janni wo habula نعم ala hadan kilimma نعم na la halon fulo نعم amebe نعم sabo No. amebe No. nano amebe No. adan kilimma ala نعم ko bo fa ko kana bula Allah ko نعم وأعطوا النساء awa karma bay kon gina la ayo men fan maten نعم nyinjigi tasabule la نعم arabo lu folo tonu نعم nin din musube men buli badi la kelato نعم wala bari musube men buli badi la kema نعم ise munke نعم isi to gule ya di muso woleto نعم ko be fola le alako نعم ite ki bangu jigo sifawo نعم najigo نعم ise munke نعم nin ding men futu fen tata hadun ding muso nyimbulu نعم fa hadin muso la futu fen ta hadomu نعم hali kili amadin di muso نعم non te barin ke hata hadomu نعم hali kili amadin di muso نعم di muso stu yo le foyam ها asta hadun ke bulu نعم ke ha hadu ke ala نعم ala fananga ayo inda jiki ko wa atun nisa وأعطوا النساء ale men kela ale muso lu fanan so de صدقاتهن. صدقاتهن ila sadahu la نعم fen نعم sadahu men be bola نعم ni la fani bulo se da hateli keli نعم ke ha membo نعم ala taala ha di bulu nihlatan Nihlatan. men keta soru fentima di fentima No. ala di نعم sadahu to do ma jomanti No. mana maliki la majhabo to No. rubu dinar نعم fayda ni ba kontilan na ero la jannabi No. ha fo dron ko ero da saba ero nani نعم mo do ametambi wala نعم ato do ma multis le khayela نعم ato bumba dante wala نعم sariyama نعم bara dan na tambo fana نعم masibo le mu No. asibara ko le bo futo نعم woto No. ni rubu dinaro wo men dinta wo atala hakko le mu نعم sariyan kono نعم ko ni ga futu fendi musuma نعم na tata dinya bema نعم kebulu No. no tata dinya bema No. fama No. kumbanta indi no te kema kumbanta dinya ko hali ma be dimma No. kumbanta dinya bema No. sariyan ko abese boy No. fo rubu dinara atala tala kemoti No. obligatoire fo ke ngadu muso نعم e sulfa na man ta dinya be famo نعم banana ta dinya be ma ha diti kebulu No. ke fana tanan toti agena lo matin نعم ko fa intibuna فإن تبنا nim muso nafsa نفسا nim muso ni tata la dinya la diyema lakum لكم adelien an عن shay'in شيء hadiya fendo ma minu Minhu. ifutu fe o do la hadalima fakulu فكلوه ateli kele fana ngo do muhani an هنيئا nyim jusla bulo ma mari an Mari an. men na kunu ngadi sata nambaranta ko نعم ba be fe ngo mula نعم ala ko ko ngaji abira forsa en ko question ali tulolo ala folo No. na kurata No. ala question nan tala mo kono No. asa question ala No. question tama bija abeja o bija faida نعم wo nay tata dinyalien fendo ma نعم ala hata نعم alhadu hani an mari an No. ni ame ala haniu No. ise men do musoni yato mari u fanga kalmato ishtiqaq botaminto نعم kan gor kon tingle to ko al mari نعم fem men me bale kanala kununga di نعم halalo te banne jodi No. diyo keta mem ba ni ta do mu ina ti go man be ngato نعم nambaro le bako مم. ay kutule kanala al jamaru No. na ban kuti kanala dunya ga al jamaru kutule kanala a نعم woto ni diya taw ali yongo ma No. ala hadum No. sonya buloma isatara kukumantato نعم wala tutu sufaha wala tutu shufa ali kana jagelu fanan kulo ko jagelu barabele ko akol ko kulo mbalu نعم wo sufaha olu No. kali kaniso kulo mbalu mu jonti نعم masalan misato mo memmu na ful matinya la bat نعم
hali kele نعم bari hakilin ta tafi da nafulo la ko nyabola No. amiya do adundula نعم nonte نعم a degile mo No. nonte No. a dindinna mo No. amanda fulo lo la wono No. aba su nyame na ba tinya na onyade No. konin dindingin na ko bela bisiri menna membe lora la kula No. ka teli kana song No. ala ga na fulo wodun No. kulo mbalo amwala kun Amwala. alla na fulo ali kana dun kulo mbalo lo buli maje akulo ko le janko amwala kun No. ajali yatima dingil la na fulo matende No. barba fannin abita la konti ma mansi subla ma folo No. abe konti le la na fulo wala نعم ti la na fulo la kanto bi iye nya men na fi ha fanna ma fulo kanto nya hake ko le na fulo نعم na si ta suda masile نعم nse na si wa ayo masai Inshallah. ase bo atilla amwala kunya la hatati la amwala kunya نعم التي mbate na fulo ma ja'ala Allah atara na fulo men ke qiyaman dol ko qiyaman dol ko qiyaman نعم mo ya la lo fe doti la atelier نعم ba na fulo bi No. mo ya lo fe fan killing ma atelier نعم nante koto amedia نعم awa ala hawo men ke atelier mo ya lo fe doti لا ba mo bi je jage se na fulo soto Yeah. hakili ma sa jage le fa na fulo soto si hasiyawo نعم hasiya hakili ma إمامنا الشافعي هو اللي فوق نعم. تعلم باكل نعم هو من القضاء قضاء الله نعم بؤس اللبيب وطيب عيسو الأحمق نعم كو الله كيتو لولو مينتي نعم كو مهو ممو hakili mati karana habe fenga نعم hakili aharigia hagole yake نعم akosenya ta na fulu nyinna nyawo nyam No. nyini nyawo nyam No. atala men fere dia ma hasoto نعم jage bulamba نعم wala balu hala firaye نعم ala jage yawoto نعم wajana mun fo nya alla ki to limu ha yita ha fo No. ita la kulon me khargi gedi ma No. do yin falin na kulon bari ya me adiya ma ata la ki to sani نعم awa na di ita me masilen Huh? na di ita na fulo fana ata la se bedenga na fulo fana ta sai ha du mo kilim نعم na ha di wo ma No. atil be hakan katale le silen No. na fulo se makanta nya me na ha bedenga li ha jo jara ali wo tugo ma de ma wo fana na ali kana ma de ma tinyala non ta ala ke sabu ti ha hasidi ya nyatra la ya ko na jabu نعم fana ma kenke نعم nam jombe yam kan kisa warzuquhum makon ngai na bandi warzuquhum وارزقوهم barnon ali hadindinga woni hargige fiha na fulo woto نعم واكسوهم hargege jo moti woni joti hida nyini la na fulo to ni illa alla kontima No. ali hida nyini la na fulo to No. waksuhum Waksuhum. ali rima sitato uqulu Uqulu. ala ka forike lahum Lahum. din na fultigo dindin wol fananye anin kulombalo woli qawlan Qawlan. bar kumala ma'rufa Ma'rufa. mem kunyima ti de No. manyimate ata hi fera mandibito نعم ba la na fulo bibuli banta ko ikana do mbari wo konto guaya hi mutasile No. ni ba na fulo he ni na mutade hi itan koto jam No. ni ba na tala No. ide kule kelala ko ikano kana kede wo kulu qawlan ma'rufa itante ni ba na نعم yo nyina la ko No. ikana so ya ginu bo so tato نعم kuma nyi mate hafo No. isata ala ko ini atala se ben kankide نعم ba ni ma woke No. asene te fana ndingila ti yatimo ti ha do mo do ko na ko wa ha do nyin ta sare ta نعم sika do banto gildun ju sara نعم nam نعم Bata ngini kalo kuma dole ma. nam Ko mun na janga kundaji. nam Usia mambato futu studingira. Mo ko dole se sara ko ni. nam Se konti ba dofo. nam Nse yindi musoma. nam Ya ne wati. Faida do sina tu sara bali ya foto. Ko kuito binyadi. ala bena saw آمين الله يا ربي sadaho ya man ta fusa in ku dante sadaho la ايوه bala dan na tambo نعم masibo نعم mun ngake نعم fuga karango ko dantala نعم ko au ate tu ihdahu naqintara نعم al qintaru mimenti No. na fulu jama maden dingile moti No. hadum نعم musobu نعم haka asadaho نعم bari نعم i kanyang fenta mo du fana نعم woli kenya kasabu hi kanya mal ko kan sabu joya bule نعم ila nyini kalo gen na mentite ite banti ifandum mo bulu hafo نعم muso nyimbanti la sadaho nyin نعم kenyinti نعم ifutu fene نعم manta kenyinti نعم ne ha ke million tannati نعم sariya amun fo نعم ne manyina ntamitara so to bakara ko Mhm. ni ha lo musuti نعم million tanga be dunwa bulu banta wajibi ete ke نعم ni na fatanta No. fu ha million ta be ta hada bra al fatanta limam fata نعم ni kem banta lo musibu tu No. e million ta be dun tala نعم ni ma do bla jama no se ba dun na bulu ken sika do abanto نعم
woni muso tata ko mante miya نعم na diata نعم satara asidinya bi mafana fo atala hako No. bu dinari nga men fo nya نعم amedi ya okemba No. ibo ken fotina na le hadu ngabu No. ba na mandinya ali jamba lungu sini iba soto nya itala le ba soto nya mele sile ba iba dunna buli نعم ba munna نعم haramu wala mali fulota ala ha kafu نعم men ngani ke halaloti nyonya silen No. sadako dijo نعم ni bantu ko men dan tegew No. ita ta ha wala ko bosi sile iba dunna ti go نعم masidu نعم nam نعم نعم donc photo bulu ma نعم ko ke mo ndalo da tanya نعم ngata ko misal to نعم zona tin no mushuri tema nyadi نعم ko par exemple nta ni mushkili meja نعم no be mulla afriki نعم nta tambe ke jamo sha no ke afriki نعم zona tin no tema nyadi نعم. alam ben na sawaba ma Alhamdulillah. alam ben kila sabati kiti sam sawabu kilan tigo fa آمين يا ربي webe nyamen na نعم afolo نعم moho hakan men na kantala نعم musulu tema نعم yalla fu yeholo lom folo نعم isa la kanta nyadi sile نعم hana au fana lada نعم afolo م. dino مهم. hakke bale moti نعم kema نعم musoye نعم ala dino stopo to nyadi م. ma fu ya karan na aske mufti timento نعم barate fangala dunya to tego bo sabo mu met no ala batoti نعم wo meke londo menko No. abi wajwani ke be me hila musula lo ngala No. ni te malo e hadu mo bu ben sa نعم ha hiba نعم na hiban sile نعم itela kasabo banda e نعم hadu la lo menna نعم e hakata ha fa do fa na lo نعم musufula musa musuna نعم fora nyodi نعم asaba nyogon afula nyogon menti نعم ladula نعم na le hatul to tola نعم nin tilu fula fula lemu نعم e hadu ta fulati نعم hadu ta ki fulati نعم nin tilu saba lemu No. habi wo ba tele masile نعم e kana do ta ke sabati No. hadu ta ki kili نعم asaba nyogon mu jomanti نعم masitro نعم ni ha compile kilindi doma نعم ya compile kilindi doma نعم ni ha fuladi doma No. e kana kilindi doma نعم anana nyogon mu jomanti نعم balu نعم awa fanga to di masitri dingira o fana نعم sariya fana ngamu fo نعم awajibi pas momenti نعم itela soto Kenya kasabu نعم ni temu million kilin soto daleti نعم muso fana ta fa de ko milliard soto la masitiro la muso se matinya men na ko fi hate masitiro نعم نعم ise menno نعم iba masla wala نعم serana ta mun fo fo to sile نعم ka ko to نعم ya kata e fero kan kenga nyinno نعم han compile saba No. asiye ken ko ise men soto no No. compile saba wo hadiama نعم kana fo wo ken na fiu نعم sabo so tala nyadi نعم compile folo No. ase alabatu mento نعم compile fula nyogo نعم ase bara mento نعم compile saba nyogo No. ase bo mento نعم نعم awa نعم wota lege ti wajibu menti نعم wode ke نعم muso fulo hakku la tankama نعم kila sallallahu alaihi wasallama Sallallahu alaihi wasallam. asenyi nkele kena ha beke abege kili nyari No. na kwato la sila muse mun la to talaro dafe No. ko mari gon se menno ni wole mu hatili ite matimbanta ke bari kana muta kula memmenno nole musondo me la kanotenti نعم wanti ate bulu abi alabe نعم ba hali dingele bita hamen wulu نعم ibela kano me ki yengeli نعم sa muslim ko wondi di kutadi No. nole musoliti نعم a woto نعم iko be nyame naten نعم dole bi jang نعم dole be no نعم wedo talara nyadi shi نعم normalement No. ni ndo atili fula ki jang No. indo kan fana kan atili fula kelale No. kodi ايوه bari نعم to talanya bala نعم fushi konto filinte No. londi dalla نعم Nam. e bodo talanya nyadi نعم ibe kudo men kera do yenjang نعم e akukuta fana nke do yenjang No. be do yen Jela. yen afriki نعم inte men kera do yenjang نعم e ko nyon do ke do yen afriki نعم e men kera do fana nye afriki no نعم ibaba la nyon ko to nyade No. inte men kera do yenjang e ko ke do fana wabe nyadi نعم iko siko No. ni na to ma نعم bai hali ke da milliardaire di No. e me ko ha tili fula fula to tala jani la gide ke No. kodi No. mun yi bula wala نعم mun yi bula wala نعم
fere tanyante anum hala gudinini kodi ibe godo men ne ba ngini ni njonye inna dimba etelente awa ni membi jang woban wokem suoken wobe ganyela de afriki takem bari aku ke afriki ta fananye men sake ilo ho fanang me jato nya menna ame gila tege ko manya anem menga kanje ibole kelay doni mfana ni menga kanja ibole kelay ni tata te fananya doni ni men fananga kan ibole kelay ngon do fananya jang anto do wala ba na foto nya tik tik tak ba mo gonte bulala muso diana koko inte bulala ite fanga diana koko hakula kanto Kenya ibole dia okela ba ni ta hadal si kemedi do ma afriki non te million kilindi do ma afriki imanna wodi do ma jang ni wa hatala bato iba fola yenne ibe suwo men soto la nte fana mbulu jan wato imbe metamila on to fana soto iso jilo tarano ala mesara kodi awa hakule mu bi ali be haji ni mu gon fani hakili ma benta ali sala tahanya soni ya nyohom ali ba kela unyade ija ja ali mahajurat yubikhulu mahjurat nin lanjuru ko lunata ton ko min kumenti aso dola da hale han lanjuru haba lanjuru lebe akela yini la musulma fama la awani o banta ke ise men no ya haketo ba membe afriki ala hammo folo menti fo godole ase balu men konko ken kada muta fitu kada muta awe hoke kasabila a hakko ni mengaka a haikala ke fanande ko ba ide do ina sori la majang amma ko ngai kenja beti hal kilin kana tu inke nguli janga ta ngadu ngolo fana la jo fana ketun e banti bula boto ni mengaka ni la dula banta kamala bulu awada sikilin dinge men fananse le kamali ha do afanan tulo la dala wobima do yimfana jana perdi la kasobo menna anu be nyini do menne ba ala libere awa isa men diwo fana ma fa sa nyina wo do fana na wo fana bima akili ma no etiketi sile ni ha je musu nani dun titi kile mulu alo ne ko hakilo bi la hakal tawle nyame awa membe afriki sile ni wele ko sile a ko le meke non te ne membi jasile no ko ko meke sile itente do indan ko ne te do indan ko ne ini atara se kisi nyoma nyame ne te bula wolo ba hali ke trinde ko te inte trinde busolte itelie ma kila hawle ban sallama ka se men no abanto ke bara me men no atala ken kana mu to ken na de wotale multi kuma hila muso fana kile ki bala lonna de no la tatege to amanso atulo lolila iha ku mebeke iha madie ha force iha ku beke imano har nin urdu hande awatu gisul to ni ha muso ma agemem fola iha muso lalo ba nga ku kilin fanan long ala man kun nadia men na tege muso memma amantar la lake kuma kangana amantar la lake kuma kangana halake har hwano kayota ha fai na tara nin kudo fa ba na kete aje wala la wel maten ha hajo bar fano hin kayo ha hajo adu meta hawnya na ha ta da kun kan fo yi a to nya fo yi hadino itila ali be kele men ta plo to de bara gana hero men itila wota non te sikasara bai ha yin tai an tikila kilo ma imata an tikila kilo ni ha fo musuye ni long ilalong ke ha wajibo muinneti ka telefolo hakala musolonna ba misimiya dino kito do bigi maliyale moti ke mewo fono wundi musuye ni te ke fangandi ni haje kila sallallahu sallama ala dimbaya futu siyama atala hala da haye a hala da hanyin sabolla ala dimbaya da hakke musolu karamoti nin kila semali sallallahu mem bangela musoyen musola ko londo to asodan tege na sabali anu wonyo kondolu wo haw ikoto bela ninki ya wolo ite keta ila muso karamoti ila muso sontima asik atifa meke musuduli karamoti ama mata barajo so awa ni te boli katala ni haw kata silo be la silen aman son few fattaqulla mastata'tu wala be barano silen isa atala ihatilan ala nya la halra ihano nya na hi bay bulu silen few ifana ngaje hatugi men sonta ihola no barali ga manu silen kya ke me fo ha fo kasa hi bang inalo na
وتعالى نعم على من نصر آمين نعم وابتلوا اليتامى نجينا على آيو من فنمتين كرموها بانجي كوني نجيتا كيدو لكولا نعم اليتيمة دينجدو نعم إسافو من مكو ثابت نعم بن رفاعة نعم أجيتا ولا كودو نعم دينجلمو نعم ثابت بن رفاعة نعم نيمبابا مو رفاعة تلتي نعم بابا فاتوتا نعم هادين نعم هادين تو أفن دينجو نعم دينجو ينفن ولا يتمم بانتا نعم ودوكي نعم دينجو ينتو ولا بو نعم براني نافلو با نعم فاها نافلو با لتو نعم دينجو ينيه نعم ala yinto dindiga yinye نعم faida fandinga na ta wuli ba beslanding alanya نعم atata kila sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam wasallam. ata kila mangini نعم kila njanne mangini ka نعم kudo late نعم ntata banta ban hadinga tumbulu نعم ntele bo wula atella ko be ala ko be la نعم na fulu be mbula na fulu be mbulu ها amansi suda mafolo نعم mbi mayinin ka la nyinin ka kun fulala No. wajabo fonye نعم afolo نعم mumbe da harin te na fulu woto نعم ntata yana fulu men to adunye ke نعم tote نعم ba to ngadon fana na wulu tali نعم mumbe da harin ta mu do mantato نعم kili نعم afula nyogo نعم nga kan dindingi fala na fulu na bulu watu jama نعم ala ko ngaram la gas نعم ako bange kila ya nyabenna sallallahu alaihi wasallam نعم altala ha ayun ne kisa نعم ko نعم ko wobutalulu yatama ابتلوا اليتامى ateli mogola yatima dim na begenado abi mel bulu ali kata ali hal yatimu la saha folo ali hila korosi hila ku nyanyi nin kala saha No. hatta idha balahu حتى جاب له hantu mena ni sita annikaha النكاح futo la haloma No. annikahu memo intite نعم ni sita balu yama نعم ni sita santan ni sagi نعم imamuna ahmadu imamuna malik نعم wala ufungoni mutani ahmadu bin imamuna hani abu hanifa نعم mfo santan ni sagi نعم mkela kamalu نعم atia نعم imamuna shafi No. kenga santan ni luleta نعم nonte No. nim di musole mu No. na banta musol la baro je damuta نعم dolu sa damuta junna do mi ala junna bari adam to junna se madam to junna na santan ni sago kensi نعم isatara fena be manta wajiba na dum madam to junna No. na adam to junna ken adam to lummenna fem banta wajibi ama mem wajibi tanama adama نعم ko nislen ko fa santan ni sagi نعم ke fanan tamu jomanti No. na ha sutu subo ke lummenna نعم dimba ya koda No. fana manta dum mukallafiya نعم awa bol ma koni sita mukallafu ya watuma No. ade mun kela ba ingere ngin karo leke No. ko atodi afolo mbeda hada en na fulo into No. afula nyo abe din ngi na fulo na bu jomanda No. awa nta dunna abulu al kun fe wonya No. ali ba ile gere besere hila saka hila koros نعم hilo sila kan نعم isi tilin silo men kan No. isi moya te fatam bolon silo men na nim fam muna fanga sike silo men na نعم na ko keta tumo men na sile نعم fa in anastu وإن أنستم kona tata londi soto kulo ko kona tata sogi bara mano menta na tata londi soto minhu منهم dindigi yin libulu ruchudam رشدا hakilo la kandanti yala wala jota banta sidi njama hakilo se ko be nyabo le butugun No. hamo ya to pota afanye No. hilo afan na butugun hal mo man do akoto fadifa u amwala أموالهم alile na fulo dum ile إليهم ebulu image ke No. banta adon sile na fulo dum na No. dindigi bulu waxto men No. wala ta kuduha Wala ta'kuluha. ali kada son na fulo nyindom la dindigi libulu israfan إسرافا dan na tambido murula نعم koto نعم ita tara na fulo men gibilu ko adinga ta نعم ikana fo de ikana dan na tambidum folo نعم wo bidaran Wobidaran. anin kenya do murola an yakbaru An yakbaru. dan ni be ke bala to men na ha tare wanda kura be do نعم ko kana ke نعم ومن كان awa ya bi kilin men be tulu sile ha fo نعم ani mumbaye mumbe da hara na fulo na ko نعم akilin te sile ne be ta mo نعم ko man ومن momo كان nimmo men ke ta waliyo li nyama wali ke ta aliyatima la kulula lu nim men ta ta wali nyama ganiya غنيا iketa banna ta aliyatima dinga bibulu faliyastafif فليستعفف itigo hifanna ifanto muta aliyatima dinga la na fulu do نعم ibe men be kera la kuti haki bara nyinin kamma نعم hali kan ibe ala na fulu ma نعم ba mun na men si wasa wabi bulu نعم banna nin fen tanga dikilenti نعم
ومن كان ممن دون كتا فخيرا فخارتي ارجعتي مديلا دين كلولا ني نياما فليأكل ني بي دمرو كلا نافلو لا يخا دمرو كي بالمعروف ني مايا نين سريا سيلولا كان دا نتامبي دوم هل نافلو كنتينا وسكي نيادي كرما بانجي كو فنانسي كيلي ibe barala na fulo nyinto aliyatima dinga nyenne akila haba yeso salama ko ali teme dinga be mo ko men libu min na fulo be ali teme dinga bulu ali kana so ali teme dinga le na fulo to balande afa ma han jakko membe na wapla la teme dinga na fulo ma ko busla ma ko sa ha kura be do no jandi be ke ba ya alo sa wo sam fo nya fulo jakko habo ni wo zetelen ulu sa wo sa bala jakko e bala dinga le na fulo to adun te bugika abe na aslani ale mun kala atele teme di na kululalu adu jilo yake ali teme dinga le na fulo to soit téléphone hake soit la ha mo bula même muti mo hoti ali ko sara banale jilo yake la nimba nale malti ala alfanto mutafendo mo lato nimba nan talti feren tal la fali bulu gasiyama ali bulu gasiyama la halala ali be barala atola halo kenya kasabo men en transport membe bola non te ibe do fe men kela wo fe bare kasabila de ite be baro bata men kasabo kela to bay halon ne e baro kasabo men kela jura ya to e to la me to nyamene ko lon ne ite fana meke ku men ko to fo ye ho tala to e ho do mu ato si le ho makantala kalma ba ni ko ba ni bo do mlasi o kele nyaadi bo tala jo godi jo manto atela godi ku men jo to nya be di nyala o male to no men la ta godi kun kan ni be do bru kele e ba tala godi ala tama diga ta fulo la ko e masla ha ala mun ko na dia ba ti ma ko be la do le fa nin do le baba banta lu mena wuro le bara abulu fera be na bala be fata ni honna ya jo ta hal dinga man kilin so namu waya da ba to amu alahum waktu mo ateli yate madin la kuladu nali bitarala ali yatimo la na fulo du ni ma je ko amu yala hum abanta kenon butu kunte butu kunde abanta si sudama abanta balla na fu yala itale mu butu annabi la na fulo ne bulu ilayhim ibulu pas hidu awali sede boke alayhim ali yatima dinglima wokuma wakaba billahi barana no atana na fulo banta wasade shahi hasiba koros lala wokuto nalbi to nyale kan nalbi to nyaka wala ne be na yati din fanna na fulo na bla banta kura sudala e men kela ikala do abudi dama de oyade ya mo do kidi fayda nyin na ko timbe tele bula la wo so mun teleti ababa la abanda si sudama sera ko habu fendo mballa sedi ala ma ko silina kule na rete banta game holia e banta ge altana ya silin han ndingi tava den tata kalbanti ado la yele kum ame sabati kutu bane ado abuli dama agara nyawo hakilo mu mesendo leti ase do se sikando kama ala teme dinga na fulo be do dembo ko ngi karoga keso mo ben asara katore hambe ate aliyem timu dingo la ko bari nge tilo men na bi ya nga kunda c'est un cas général ali melu ulu bahulu sifatu wanya fa ha fato ha na fulo bumba do bi ko mo be bank la ou bon bullori ngolo etc et cetera fani kotodo ou dohodo le ba kalama mo kotanu ta kalama bare kayti kodo dossier ite ha dossier te memu fa à la responsabilité dossier beta hala no dinu wolu dun sile ko fuy ha balule adum ifala na fulo le mu ite ha wala tune man trace wondi njala te joti ko di nga tinga halin kana kumo janya na afungo tuno ha fenge awela kumo jabo be nari ayo do be nyato le be na la jabi la sa jabi inshallah ni ala sonta handi alim be na so amin ya rabbi nasibu awa ngena na memma ati ayo le fa gendi handi awa karama banje ko nyana ayo memma te ayo njigeta sabule da iko kedo bige wale banta isa fama ko aus bunu sabi wale fatuta ha dimba ya kilintu ha dimusu sabatu dingi itu lo de ya bo de mun ko ha dimba ya kilintu ha dimusu sabatu dingi e ma safle muso yimbu ala oto muso nyimbulu hana
dogo fulatu ba dogo memmu Naam. fa fula dimma dogo le Naam. awuso mem fa tuta Naam. wo baba Naam. ani a dogo fuloni Naam. baba Naam. itele mu fa hakinati Naam. yala dogo le mu ba fa fula dingile le ana to wutu Naam. ako Naam. muso nyini ndi musu fulo sabo yin No. nyili bebe bis nyi mo fulo le bebe sini la kola Naam. ala ko nyabo nyasi nya topotola No. ke kola Naam. wo ke silen Naam. dogo fulo nya au su dogo fulo nyi ngai neta Naam. hibang iman fendi musu ma iman fendi ndi musu Naam. muso yin to le ko ummu kaha Naam. ako be kata Naam. ake dogo fulo nyi man Naam. aso Naam. fusila Naam. anata wuli Naam. hata akila ya sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam wasallam. akila manginin ka ko kila Naam. nke banta fatu aus Naam. bun sabit Naam. hado fula to ako Naam. adi musu sabo felen Naam. ibela ko ben telema Naam. ibaloba No. ila ko ben telema ban fela intinda musulati Naam. atodi fentem Naam. mo fuloni Naam. lun kilingi No. me depansi kele kuto Naam. ime nyaji boy nyana Naam. ibanta ibanti ben Naam. dinningi wuluba wo ha mentu afa ha mentu keti No. ibanti ben woma No. ibaduna Naam. kafwa ovo kila nyame sasa kila uko diko yo ko kila ko yo No. ko kawa Naam. kila nata abange ko hata ke enkili ke fulo ni nata No. mangininka Naam. ko yo kila to nyale Naam. bari Naam. arabu lu ya wato tonu Naam. jahiliya tumo No. ha na du misimiya kun folo wol bulu No. jigo do bila No. wala hibulala Naam. mumoti Naam. jigo men bila No. ite lasari yankono No. nim fa fakata No. na hake mentu No. na wokewo men jotonya No. muso men sensu to keto No. muso ikete kenya wo kenya Naam. di musu Naam. akita kela muso fananti No. itante keti Naam. din fanan No. han din kele muiti No. ni man si kelo kenya kasaboma No. isi fa kumbaga ga mento non takatine na fulo do mento No. ni man si umani ni ngere muiti tante ke fanan Naam. aho binato bangi kila No. ko kila ko nyeli mu mo waleti sallallahu ko nyeli mu waleti ko di musu ni ko musu le muiti ko tante keto Naam. ala fanan kam No. han ni tata ke baya No. ingili me kele ke musu kele te waji al musuma ay kele le ma Naam. ka wo gele ya menna No. ha tara No. mismiya di no kun folo le mu No. kila ma akito no sallallahu alaihi wasallam kila na ta mumbange ye No. akoka wa kalta folo ko nga altala hakiti do la jigalla ko Naam. itata Naam. wo ko lale Naam. ayo inna ta jigi Naam. yin jigirin No. anati be kiri ko hana No. ina tu ka ko ayo in manta jana to ite karai No. ana to karandi ye nyamen na No. anata mun jesilem No. anata kenyin na mutamo fulo nyinna Naam. a to sigi Naam. sigi sagi Naam. sigi killing Naam. a hodi Naam. nama Naam. sigi saba Naam. fulo No. a hodun di musu sabo yimbu Naam. to mem tuta No. a hota a hodun fandinge Naam. tara to Naam. wa Naam. nin na keso mo jabo menti No. ha bi to fana be tura be nari No. ni te menga aliatimo dingle na fulo ta ha domo Naam. to nye wo kam Naam. kulfu kala fo kam Naam. hakai to memba na silemba memu to man sede silemba No. ha benu No. iri pere No. inna ma yakuluna fi butunihin nara wa sayaslawna sa'ira Naam. ite be men domu li kono ten No. ta ibo domu la aljama so be na jalo talim be na la kito masai Inshallah. ni ala son ila kito ajabu do Naam. ko fo kede yame na ata ayu na jigi sisan Naam. nam komo nasibun ko ay baje ko ni do lebe lirrijali dinkelien mimma fenyama tarakal tarakal walidan walidan bulu ba fulo ha men tu keti wal wal aqrab aqrabuna anim bari mastumu da ha men tu keto Naam. dinke ni bele wo keto Naam. wa nasibu nasibun ni fanan bele lin nisai Linnisai. dim muso li fanan nye mimma Mimma. fenyama tarakal walidan Tarakal walidan. bulu ba fulo ha men tu keto wal aqrabuna aqrabuna. anim bari mastumu da ha men ki keto mimma Mimma. wose bo fenne to qalla Qalla. men dogo yata minhu Minhu. kenyi na fulo nyama ba au kasura Au kasura. don ta siyata nyawonya ado ata nyawonya hakken dinga men ba toyye No. ala hodi Naam. nasiba Nasiban. baro keta ni leti mafruda Mafruda. men bela tegera ta la ya de No. fardo le mu obligatoire le Naam. ni ma ti algama musina be ibido la tato Naam. ويحضر أولو القربى
konin bari masutungul halarta inata al qismata keto tala fana identato mo golle mu yiliti meli ninte mel la keto barba silen barinya na bi ni mo gotema ikana aja fenga lila e ha gila tege ninna siboku tata na lumela tebe ka fundi mahima de ma hoko to filu ni hera dum bi te bulita ha jala sile ko ba kwata la ma to fara wano to amankila ka wotumo ka ko ni wol fan tata be keto talato keto talama waliyatama aliyatama dingil fan tata tarato wal masakin ali miskino dingil fan tata tarato farjuhu ali kharije minhu kefen wodola banali hi kharige وقولوا على فورك لهم ولفنا قولا كما فننا معروفا من غنيا كان فكالت اللغبو تنيني نيار لام ولا متال هو على ابو كوتو نعم علي بي سولا هي مسوسا نعم منا نعم الفنان سكيله مو كوتا فنام تاتي نعم اساترا نينت من نكيتو بدي بانا لي فانما كيتر تم هو لكيتو تلاتو ها بيتو تلا هل فولا كيلين ايمان سوتا ايمان سوتا والله نيمان كما فو براسي نيتو bala talon dina fo na atala hakula le so ku nyogon to nya na wali yaksal lajina awa ka ko mo wala ka silanyina law taraku juriyatan ngena la ayo men fanama kalma ha bange ko yin fanan jigita kudo le saw arabo lu folo tonu ale timi digala ko hagole de ka fi ngadam to lu men ngadam tin digala ko arabo le folo to dise munke nin membe turin fa pilasila nin fa fakata membe na la pilasila nonte fa la mohodolu men se fanyin komo teben akoma woldo se munke nin fa nyin mu banna baliti dingli babu fanyin banta kulla sayama iseni sigi da ke inda fele sile ha forcé to bula kudo kela même bankan kela ni ma forcé ina na fulo nyi faida ebe ndi kasama ha forcé wo hodiwo isa to tala wo nyale ke fa man fa kura fa la folo ha na fulo ha bula na fulo be talala men le hakko mu na fulo nyinti hakata wolu bani ni nyi fa ta silen ya na fulo dum wo wolla men le hakka so tola woli ma so sa fa furi la saran kando wol de avanti sara fo ngadun ita ta furi forse wala wonta fambu atata wobeke ita la kuma kan sabula he ime mira fana be ta le wonya atala fana nga ayi najigi ho mu ho mel mu nambarato mu ko sifa wolti ko fana masilam ha fa do bi fana nyaade ko wali yakhsha allazi ko mo ho fana nga kan silan nan yin nya taraku law taraku ni mo ho mel li tarta turu kela min khalifi ikoma jurriyatan bonso dola di afa bonso la funte ite fa to ifana mbi idin nyene ndigle tule koma ferentai sembentai ko ya hakan silan khafu ibe silan na alaihim wala ko kunnati nya men na ifana nga silan ibari menge fa kan te fana nga silan wo ko mo da ko kunnati nya ikana bula ala na fulo partager la ha dundingirato ko mo nyi ngana to silen a ke fo aroti baba fa ko na apla man yalla gi tera la mo ko e kana fana nga kan silan na wonyadi munna fa nge kuntindi nya men fa nge kuntindi na nyimbe kumala mo hole le mella dim fa banta fa ale temati bi وليتقول إفنانا كان سلنا عتلا نيادي وليقول يا كمارك يا فورك قولا كما لا سديدا مم مسوابا كموتي فوريجي يا هابولا ولا فلا munna ikana bula akebe to partager ha to tala ha dundila to man kan dunna jammenna wa ko rasile bokomo hana ufutu fataka ni mo ke to amebe hani fure fa ko ka ba la ke dila doma mense aketa la di kasara akoma sari yanko ka ba sare ala woso mo mi tementa ba sare temenna sari yanko ko imanka ala kumo be la batuna ibala sarale nata mbita ke ba karama ba je koni banta janga no mo janga to banta kulla sayama altala banti na fulo be boy taya la fulo ko si sawa nyoko ron gon mitani nyalo de itanta to sari yanko no itanta ila sari yanta kan fus iketa la ila na fulo nin kemel bi kono to le bi bulu itamu bi saba ron tibutugum bi woro wa kan na marle ketala ni be men dila ila jangaro to silen e baba la bi sabo en to ni to ko wi tambile bi sabo ni koko salan ko bi sala men o kanake nam innal ladina ko mo holu men yakuluna amwal al-yatam karama ba jaayo en fanan jigita yedo la nam isafa ma marsat
bunu zaid نعم wele tata banta hading to abu نعم atele bi sita dingi na ko bela نعم dingi atata hake batu نعم adingi نعم jani dingi be ke bayala dingi ke bata nyamen no dingi ko ka baba la ke نعم alikila badu abula habidu نعم habedo mu yisi hada la fita tungu kana nambaro nyatin dingi la tungu kelo nyatin dingi la ko ke tata la ayi na gikila ma hadan deke ila kum wala ba to rejo نعم ko innal lagina ko mo men yakuluna amwal al yatama men be yatima dingi la na fulo dum la pilanga نعم non te forcer la نعم non te to nyago buloma innama yakuluna nara wodi be jahannama tade dum kan wonya fi butuni ko na futo ko de hadda sikki ni kha ama kalabanti ya yakti mo la dum ade ke ni ko no jahannama tade نعم wo وسيصلون isena adum sa'ira ta kono me musa urta ta manoti نعم kama banje ko kila haba isalo صلى sala الله عليه وسلم ko aliyati manafula do mulan نعم iseke to masero do seki نعم ibelala gaburo kono نعم aligama muso ni wulta ni safi la abuto fi ate wulu kum folo ko na yilo No. gaburo da be lama نعم si se de bala gaburo ko نعم mede be sambira me be halon ko si be bol ala gaburo ko نعم ni si bota na bota gaburo ko na bi kun tirin din sambira faranna نعم si haba nya ke so la ha ba nu la haba tulo la haba da la jango jang No. ni wuba la si bo so bo be la siren ha tula tintin tulo la ko ha si sambira ma No. wala ma to ma se do ta ko ne tumbe ali atem dingala na fulo do da نعم abi la ko mo jabo do نعم itu ko Allah sa se ni wadi نعم نعم namu يوصيكم antala ba tel moholi يوصيكم الله antala ba tel moholu ya marla في أولادكم adinga la kuto نعم mo habange ayo fana jigita kudo sabole ali نعم akimo la ku ajita bole نعم kafinga dam tadi نعم ku saba fula No. wala fota aji sabo نعم folo نعم doli ko نعم e safo mi ko Jabir ibn Abdullah No. dali hakilo ba ko ngamen na ku kibaro do fo jallunde naje sunu ka baba banta fatu No. uhudu No. en kila jaba nge ko bi sunna mun na ko baba la fatu No. naja fo ko ma lon ko baba e hal mo kiji ko hal masaji o نعم wa Jabir ibn Abdullah No. radiyallahu anhu No. wali jangarta luntu نعم akiti tala fam do ha sabu nu julo kementi No. a jangarta akiti la نعم ala kitu ala نعم kila sallama o kibaro me Naam. asinna bakar ke be na tani sina bakar hata hawo konton نعم itara konton dula Naam. atara be kitila le fa man amma kila fa la kulo sallallahu alaihi wasallam نعم صلى الله عليه وسلم kila ata salama kalina salata salige muta Naam. salige muta nyamen na ala salige muta to Naam. a hota ha furu ama be lari ha furu han amna tigirito نعم abuta itu nyamen na hakilo na ta furu na tama Naam. anata kila mai ka sallallahu alaihi wasallam ko kila a faida ba en fa ka be tulale jangaro ko نعم kila faida ko mbi mayini kala ko men na li na furu la ku nga ka kele nyadi ko ma nga kan sala mu dala ko نعم ko kele nyami na tala ayu na digi نعم nin kabila bala nin na ke tala bala ke be tala nyamen na No. ana ta ke ta na ayu na digi do نعم la ka ko kele nyamen na kila fa mu nyamu yata No. ako Jabir ibn Abdullah ko ko bare ko dun ja nyim karo kele nyadi No. so wala jota be la ba ba ka tula jangaro to No. kila la ta banje ko he ko be ke ndale ko e wala legi نعم mama jo ko na ta bulle fanga amian No. amanna sapa No. wala dole ko sabolo نعم dole ko نعم muso dole mu wudu ke do borana نعم wala sinema takila sallallahu صلى alaihi الله wasallam عليه وسلم aliyati madim musun dim fula babu نعم نعم dole ko نعم sabit bunu qais نعم ko la dimbaya نعم dole ko نعم sa'd bunu rabi'at نعم ko la dimbaya نعم wo sa'd bunu rabi'at wo suta uhudu ke lore نعم wana ta la dimbaya ta na kila sallallahu Sallallahu alaihi alaihi wasallam. wasallam ko kila ko nke tuta ke loto No. uhudu ke loto No. ife نعم ah di musu fulo yinto نعم ah ke siamantu نعم bara do ho do bi gedi ni fandi نعم wo banti bang نعم na fulo ma نعم hadu di musu ni fulo nda نعم anu No. di musu ni man kan tula nyano to ni be tala ke la to lumenna نعم hake ko iko na fulo ntibula na baba hake siaman le نعم ke man som fiu نعم hafendi نعم bo ke le nyaadi نعم
kafo kete ya men no Naam. kila ha bangya en sasa ka ko nga kono ki ha tala hakitu lo laji alla kuto Naam. ke to tala Kenya Naam. men tam menti Naam. ko hakitu laji Naam. woto tala ha ayo inji gisi dun se na jibril bala ti tam ki sang ha ay tala Naam. ke fa nga to tala nyadi Naam. wala genti Naam. يوصيكم الله ka fo lo atala bali ya marla في أولادكم al dingel la kuto مثل هاجل سيين awala lon dimusu fulani elebe li jakal ke kilinye keto Naam. ne mo fakata Naam. era dal era dimusu kilin fulatu Naam. ya din ke kilintu Naam. ya dal sikemetu Naam. dal si bidulo Naam. dimusu e ke tale moti Naam. dal si bidulo Naam. be dunna dimusu fulo bulu Naam. ke kem fulani bidulo fe kem fulani Naam. akoto ni Naam. fa in kunna فإن كنا nin saya fure nyindi muso liketa nisa muso le doronti kenti nyama Naam. focus na te فهو اثنتين men libe mo fula santo wala geta ha ta mo fula kayelama Naam. فلهن ثلثما sulusama ثلثما sulusama ثلثما lanti lule fala hunna sulusama ثلثما Susama. ثلثما فونde kwa ekolo kola fala hunna sulusama فلهن ثلثما ke sigisa ba fulo lebe di musu fulo nyinya kayelama taraka ترك ababa hamed Naam. ni mo fakata Naam. adi musu fulatu Naam. hayla masile Naam. di musu saba Naam. di musta Naam. di musu keme Naam. ite hake mentu Naam. ike sigila sigi saba Naam. fulo e na di muso ine bulu Naam. to wadi ni tigo to ma khabilo melli hake bato Naam. kilinte woti Naam. wa in kanat وإن كانت nim muso nyinketa di muso nyinketa wahidatan واحدة di musu kilin petti le don tiside Naam. wana ta nyadi Naam. men nata imaje men lega men ngai khiso men fo sai Naam. ka fi ayo injita Naam. kila nata kili o ke sosara me ko ke ngata kana ke intina na dati nyamen na Naam. aha to sigi saba Naam. aha fulota fo la ha dun dinding ni bulu ni Naam. muso ni Naam. bulu aha to sigi sagi Naam. aha sigi fula nyota ha ni muso ni bulu Naam. kilin ha dum fa na bulu Naam. din muso ni na bulu Naam. to sila na to dum fande Naam. itaka Naam. wa in kanati وإن كانت nin di muso indun keta wahidatan Wahidatan. di musu kilin ne kenti fala hanni فلها النصف awa fa ke talante mo le bay Naam. nin da sike me kifa hole tu Naam. bilu la tabe Naam. wo sudusu والسدس ni ga ke to sigi woro nyogo le be dida li abawai أبويه fure nyin wuluba fulo nyin fana masile Naam. ni mo banta Naam. ya di musu kilintu Naam. ya natu hababa Naam. akoto le yoti Naam. imam ina ni baba ike sigi woro nyogo Naam. le be na wolu Naam. ike talante mo Naam. hadu di musu Naam. nam ngawake لكل واحد mo kilin kinama be ye minhuma Minhuma. i wuluba afulo nyini nyama مما fe nyama ترك adin hamentu Naam. nante furo inga mentu Naam. nindinga hatalante mota Naam. na nimfa ba ke to sigila sigi woro wotumo Naam. sigi sabo No. webna diga Naam. sigi kilin No. hawdu nabulu No. sigi kilin No. hawdu fabulu No. kilin be betu sile No. kabilo men hakko bato No. wota hawdu Naam. إن كان ولد bar wobe ke nindin tarata له fure nyinge Naam. abe talala wunyadi Naam. فإن لم يكن ولد nindin man taradum له fure nyinge وورثه أبواه a wuluba afulo dron na ta keta afata din tabulu No. di musinte din kente Naam. a wuluba afulo na ta keta sile Naam. فالثلث awa ke sigi saba nyogole be dila لأمه anama فإن كان إخوة sigi saba nyogo ni wodunta nama No. fulo fata de Naam. fa in kana ikhwatun فإن كان إخوة kawa ko nin na fulu masal misato nin fa nin na dronemo No. na tara nin dingi fa muso dum bana No. wotu mo sigi sabo ni wodunta na bulu No. atodi sigio killing No. ato sigi sagi No. killing No. wo banta dum fenga atodi sigi nani ken No. killing wo banta dum na bulu No. to silen hawdum fa bulu Naam. wa in kana ikhwatun فإن كان إخوة fa in kana ikhwatun فإن كان nin إخوة barin tarata lahu له awa fure yinge Naam. na hakilin bala Naam. wala na hakilin fa hakilin bala No. wala fa hakilin bala No. wana ta tuwaye Naam. fa sudusu فالسدس awa ke woro nyogole be dila li ummi لأمه fama
ato men betula wala be di min ba'd wasiyati li ummihi nama min ba'd wasiyati to men betula sile nam wala dunna nam fabu nam kesi woro nyoho nam wala dunna dale nam sigito nam ho dum fabu nam bari fente dila bare ngini mana hakilin fa hakilin fente ba fa se itata ni na kumandi ali nam munna wulibe fa la konti nam min ba'di wasiyati baro fanan be kela le sawa suosoro tambi kola woro saralo tambi kola yusi fure nyim bi sarala biha men na ko ma ko karsa hakan sola ala ke indola bari satra men man tamba ake sigi sabanyo ko fanan ko ko de awdeni ni wonte julo borin kola la men bala nam awdeni aba'ukum antelifalu wa abna'ukum analu dinglu la tadrun alimalon ayyuhum wal men do kirin akrabu nafa men la munafa hasutu lakum atilla wala haja ta'ala habeni ya do tuket no ina fa da ko te dinglu le be iketa la ibaba ni anta to ina ni anta no alo alo na fa ibaba la munafa bi te kambe asa dunna munafa bi ka ba te fa hila bodun no atala ha ke unyana hinanti akam no bari men jana fo nyinki da farlo ti de minan awata ta la ba fo ko handiya yana wonte de farlo le muninti hafta atala la inna allah atala kana afon fi ya sabata alima londi la ti ko be ma hakima ku te be man so te se ku la kenya ba se be nyambe no question mente na trasida la kudo be musoro be sila da fatu hadinge ni ketu o gina lo fa masai sile inshallah no Não. Aku bento kunete. Tulisan na. Bo to hakilu sana dima. Kanyo wande ma jito. Nake balu fa ta mana malama. Aketo. Ko ma aketa la. Aketa la mo. Akatala mo sholi mo sabala ko. Ne mata sa. Ne mata sa gi. Kulo be kire. Dingolu. Bo adin ke follow. Umange hakimati donc hakiganga lobola ubari mutu mo flebeje fa ka tala nyamina bari mutu ko kito mo so mo kito bari mo tatamini bari mutu ko kito mo so mo kito tata ol mo dinke fola to ko mo kesa to ko be bulo to mo fansa kiti no ma ko question kende c'est important aw alam be nasaw abe figa kitabo lu kono karamo ha bangi ko kito be nyamenna a folo menti fa man kanke to tarala akendo folo keme to tala isi soroke bari me ke to tala fani ni mambo ifate image sarianko ko ni jangarta ike mujiliti ita mujumanta sabante fulo itante oti barante dun ne ke tala fana mbur folo ko ni ne boti fate ni te fa manjangari hi keto tala so to bandul ba ke la sa fa kan ale ko ndi keto sala tala kon kan number tun ko wo me ke ge number otule ko e ba number obota ko di jage nte atam keto e ba number obota wa kan mun kela nu isi ding do so tanante keto isi musu do so tanante keto barsari yan ko no farandi so ru memmu memme do fanan hakku kumado sariyan ko koni hiding so ibulu fenga dola janni te be jangarla ke hake keti go lutati ni raso ding men ni abi keto ni raso sorula men sembo habun men mandi doluma sariyan ko do ila haka bayila ntela kuma kanga tede kan wa men bange nye sariyan na ta men tingo le falate ma fonte diana ko yalo ni akumo fo diana kubige sariyan la kubige ye sariyan ta falate sariyan ko do nyille haka bayila le fonin ya di memma wota ti diana nyini ke idinyata wa fa da ba mbaba na di ba ke ba se inkele satra din do bi wala ko dia na hanya fala kenala anata di do hodo ma na afin do diama nin ko to lu hala sa wa fa da ngata bulu ngata bulu nin wo keta hala da haye talante barni mala da haye dorong ano abanta asembo banta bunya ba ni ka nambaro yo bala ke ku woto satra mendi ta sembo la ni wo kete nyamenna sariya ko koni dole man son obligatoire la bayilali fa ba bayilali
kila ha bangiri sallallahu alaihi wasallam konin dimbe mo buli iman kodo na ta lundo ga ha fendo ta hadi adin do ma nam lo bangirin kila kila ha ke mani ga sallallahu alaihi wasallam ko dingeli bibula ko saba ko hadi le do fana ma ko man fendi ma de ako kali silang altala nya adin la ko nam imaji nam donc ni de hike totala nam ha do musu do bisa tare tatap tra nya fana aman kan totala la wonya nam itata do tala siya do tati nam men hakente men ti ho diwo ma Nam. ibata nambaro ti ko nam nambaro le mo nam sariya ko nin akita wonya Nam. akan fasulali Nam. akan tinyala le sariya na ta tinya men na Nam. nin fenga man kunna tinya folo Nam. ale ha to tala oke ale ha to tala oke nyama Nam. bebe sonna nam bare madame alma to tala oke nyama Nam. bangale bigi Nam. ni wo bangana ta sile Nam. wala sike khonnenti ya ti nyogon tema Nam. ha kabilo bla nyogon na Nam. isonte men so hali gamal men nyate nyogon na nam wo fa hakilo di nyogon ma Nam. bokoto nam ko yale mo na hata na sete benno Nam. hata ha Nam. fa igana jamen fa fofolo Nam. avolo do nyimula an funtele te hakilinte wala fa nam nin zari nga fa be hinnala mo wala kan hinnala wala sa fa be ti nam godi bari wota banta ba to folo ko tan tato nam faida ko ba al hakilinte nya sa wala no atana man na yin ti ar wano kono nam ni ga mo men ni age bola ke to Nam. ko na fakata nam bari Nam. kito be no fanande kito be no fanande nam mo ko banta fa nam abanta ketu nam ahadin tanto ako Nam. din tangawo Nam. keo a telefono fakata dingi hilinya Nam. dingoli be tamu kewol tisi nam na ta dum fakata Nam. ke man na to tala Nam. han din tanga nyinkilin na ta fakasile Nam. ke na to tala do yin fa kola Nam. ata be keto bar memma te fanan ke tala ti ba ni atala hanu nam sabudo mamori do mo mari nam sera ma mo ton yede Nam. pa nya lo maria doto wo tali jo nam abela sahalali Nam. na hatara ni asite benno Problème très simple jamina. nam Kibali. Nam. Afin ça mon tout. nam Alors l'eau, nam amango tala. nam Alors moi ça me ba ko. nam Amango tala. nam Alors jardin, Nam. amango tala. nam Problème pas faire votre mintu. nam Alors l'eau mindu kona kari. nam Adinke fula nyoko. nam Ulo l'eau l'eau. nam Ko l'eau de menna. Nam. Alors benta mo ko l'eau. nam Bon, bibi butu. Nam. Adinke fula o wargo so ko ko l'eau tala. nam ah mato fam Problème très simple. wa webe nyamen na nam lo to nam alorin kola nam jannin fa be fala Nam. abe jonna hiyaza to ko na be jon taya ko ko ine tamloti nam Mingado. Dinke. Iyo mingado. No dinke fula nyoko la moti. Ulo ka lolo. Ulo ka benta ka rado. hake tun yesilen ton ya jengi ni karoke e ko nyimbebe kalma ha banye ko nyimbebe fika kidawo nam ira ludi dimma nam aha bralola nam non ti ha ludi do me lulu ko na fiu nam ko ni ha di ding do ma nam atata la da haye nam sare ko ko fo ha tu ding la konti le ma nam aha malo ko no Nam. sare fan ko ko ite fa man kan sabati la do fan ko no Nam. ala ko kan ikana malo ko no Nam. akita ya ti alija ni fa kata Nam. do la ha fo ko mbaba tale mu Nam. do intante lo nyi menjana lo tensile Nam. aha nam dinke be yin lo la to menna Nam. aha lo le mbaba ila lo njana lo tele itale mu ba nam fa lo le mbaba makoro ngelo men tan tale mu Nam. ya do fu la halo na ha lo afanga le Nam. fa ha re ko ni ko dingi nyimbe lo men lo la Nam. atale mala lulo ngele mu bas fa se no kela ha fo Nam. na dugo men ngendi ten dingi ni te fe men ga fe ro sawa mate dugo indima alo nam na tata oke Nam. dindo lu fanan tata dinyan nyini ke Nam. wol tata song Nam. satana ni lo tata do go kanka Nam. lo ke ta dinke nyin tati Nam. ate men ngalo Nam. ama lon ta to yale la Nam. han fa tata bambutu Nam. wonte fa la ke konti kono Nam. wo mu do nyin taleti nam mana hatara nam afota nam a faida fa mbata lo nyin lo nam itele nam bara te banta no fa de Nam. fa tale nam bari nyato Nam. aba te dunga lolo Nam. wo misalo bele Nam. e ko ni mobilita hadi fama Nam. kodi Nam. fa na bansile Nam. e da fa fa dan tira mobili indi mamma kono ntenta mobili Nam. saran ko la Nam. nimmen mu fa tati Nam. afata ato tuta men kunna Nam. abala marole to Nam. na afata hadi te dinke folo la hadi ama nam itante butu Nam. ini do hole ba to talala Nam. ke to talaya nam saran akenya nam nin nyin nga nyin lu fa to ya le Nam. fa le tam Nam. ya nin fa ye fa la Nam. at fa ta fa
to yalla no dinke tante no baraka le nyina ababa no dinke tante no le lo into gagala la godo konti kasa wobe na memma e hatu tala nyoti jardin le fana ko nim fem men kuntru ma me to tala no alba go to gagala la godo konti albo to sile ko salen ha fo nyame no na tata silen no be haji ga haji go yin soto ko ko din fa yin kanyin da ma da talimu no kudai no ko man tamalon no problem tan mutu din le tamu no wole aketala dingo ketala silen wole tamu loyinti no ba na man ke onyale ko ngalo fa yenne ba fa ban ta fa nte du ngalo nte tamu sare ma wo fode no abe sa lo ketalo ma nte tan ta men be samba ya jakala ta ha ta da nyamli do ba ndo le do ya ta ya men na to ketala ti ya men no mo na da fa ko aken ni mun keta fus na bige nga beta la hala mun kitab ban fem ba nga beta la hala membe membulu ka fi halo membe te bulu ta be la ndi ma don ko do bata ko do ta no beta la sile ta ti hata hala la la ya men nga beta ta la hata menga ka men so la be kita no ni ta fon ko anti la hayin samba anti la hayin samba anti la ta ba nga fe mama da keto roke ma si wole na number of fa se bono ameke il faut partir c'est très simple no qui va fon haké qui va fon loyi no lo intara no logiquement qui va fon jana fa tout no loyi adi mo so beji no ko lo tamu lo te comme place ko place 2 moments occupé no 2 minutes ni ko ko fa non ta no mais problème mo taji min deside no ora ko la ma fa butugo no problème mo taji deside no wala mun fa anu anya bato nambaro mo lisi ya ni be fa fanan to talala ni be fa talala ni ra ke to tala ikendo c'est rien ban sumo le fa la ngana wala kumo to fo donc ni dum be même fanan to talala hadi memma fo ya ta yino le ke kasa dima intervalle na du ka sa fele feneri awan dingli al téléphone tale mo to kende ibe dingila le itala atamu jammenti bonno wala jammenna ibo dila nana hakan dole sonta hata na imanson ya hatu ita tambi ni tambi te ko mo silen seranti go la kana tutala ni memmet kuntur tutala no few ya ha gaga ala ha go tutala nambaro mo de wani tifuma kawa ko fen talante mo le fanambe lakum ateli keli fananye taraka ajwajukum aha alla muso ka mentu keto ya jana ne be na alla muso ka fe mentu keto ke muso fakata ha ketu kawa ko muso la ke talante mo ite ketal ngaw in lamu yakun waladun bar sharti nindinte lahunna muso yidi din sifa joma ke nyindinte muso bulu non te ke kuta din tabu hanna hata ninke kuta fatanta bar wodin babulu ite me talante mo soto butu muso yinketo non te ite dingi babulu e me talante mo soto no butu ke yin muso yinketo fa in kana lahunna waladun nindin tanta muso yin libuli akel din non te ke kuta din falakun gurubu awa kesi ginani nyogole ba teli keli mimma fenya ma tarakina muso da hamentu keto mimba di wasiyatin sawara saran kandilo wota bokorala lusina muso indi bi sarala biha menna awdeini non te gilo bokora wala hunna rubu ateli muso lufana ko kesi ginani nyoga kilinte de muso ta momenta nin keta ment kilinte keta mutalante moleti nin dinte musu nin dingi babu lu ke di muslim ke kuta di muslim ba siginano wala mu keta muso kenta mu rubu leti wala hunna rubu ko ke siginani nyogo le muso tati mimma fenya ma taraktu ateli ke hamentu keti in lam yakun lakum waladun nin din talibu nin ke fata din tabu muso ke siginani nyogo muso ta moliti fa in kana waladun nindin tarata lakum ateli kele bulu muso nyinga so silemba musukuta hastalien silemba namo falakun nasumun awa alike ke sigisagi nyogo lebe muso yindie mimma kenya ma taraktu ateli ke hameli tu mimba adi wasiyati saralo tambi ko da tusuna ali bali sarala biha men ali bo so kele men na awdeini non te gido boron ko la ni hatra do wala na fulo
wotu mo gilo fa kata gilo bi mesanya ay sala wonyande ni gilo botala saka bosile mel hakku muketi a fenge nadu tata imbe kun jasile la nambaro banta di ketala di fana mo wala hakki gilu ta ba fa ko yi hakki aha ya gi tala ba gi jomu jam fana gilu saraban la ba wallahi mo men hanyi ta julo sarabari ya wala sa hanyi julo ta ba bani halon ha fo ko julo ku fula ba to wala ke mo wala isi hakilo jullu fi nahari wa hammu fi layl julo bo nyali ni hata do ya don ne ba iya to tiloto ba ni ngi gilu ti go ha ngonje hadi ha fi sati fo hi majiga no da ku doki non te ni hi kula kula to nyamena ine hammu banti de jo awa mo wala beslan ni wo fulo nya wala esi hakilo to gilo fo hakilo to gilo la de karama banje ko kila ba so sala ko hanni se de fure de na banta nin gilo bala ala gilo ko se ala se de fure ya la den ne folo han gilo hasa kuma manna ete men ba se de fure fa so to imam mo ni ma ya so ko ma hakilo to de oto ya ta gilo ta hata han men si te fa ke be do mi to kun e ga nambara folo tito igena gilo men man kura sala folo wo nambaro bige iban ti ke mo ke ta la fanan ke faro men no sa ta banki la ja o de bo lo kono sile ya ta gilo ta banki la so do fa ta ta woni ta to ka so to ko ti ba fena ali ya mano sine al matata mo kito la ni mon sa don ta la ya kadu na meli buri jai beta na wele ni hata banki la en tala na tigala banki mo wele ko la julo velenti awali ga mun ni ina ta banki la mo wele beta li do le hada ta ga intu di fente nu na tala mo aha wala mu namu wa in kana rasulun konin ke tarata yu rasul men ke be tala mo hobul kalala kalalatan aketa kalala to leti kalala to mu jomanti junte men sulun tala bulun tala yiri juma junta la bulun tala wal mu kalatu ti kalatu mu nyadi mo men fantala nan tala bimba fanantala nim fantige men ga kambula la fa place haketa wontala din tabulu men sa keta nin din tige mamaringi din ke din men ka kambula la din place mamaringi o fanantala kala to junta la bulunta la ko to nin wo ke be tala au imratu non te musole mu kala to fananti wallahu aqum baribarin ke bala melsa aketa au ukhtu non te bari musubala melsa aketa fasulusu awayke sigi woro nyohole de likulli wahid kilinkina ma be ye minhuma won mo fulo nyama joti bari nke wol nyama ni bari musu ni fakata wala le ke sigi sa woro nyoho e bol dun nobulu wo kento talala li jakra misli hajirun se wonta tala wala wonyade ba bari nyali gana la sibulu e baban titeti ite ke sigi woro nyoho kilingele be dun do bulu kilinga dun abanta wa in kanu ni bari wol keta aksara men konti rasiya min jalika mo kilinti bari musu kilinte bari ke kilinte bari musu siyamang bari ke siyamang masalan bari ke tang bari musu tang nam fam woni men yoto nya sura ka woni be ka furinne fi sulusi ike sigi sabanyo ba tu sigi sabanyo bo tala bari ke ni bari musu ni beti bari wo fana ante kera li zakar misl hajjul unti entide bebe to tala le abi hakili min ba'di wasiyatin sa wo so tambi ko la saralo tambi ko la yusa saralo be kala biha femmen na awdeini non te julo sara tambi ko la ghayra mudar barala lo alikana ke toro lati mo holila alla saralo nyinto analla ke tala to ita kudo lo tege ko me ta to ha tare ke bebe kunna tinyale ko ma ke tala li ma fe so te kala ki torlati ila ko jabo gena da wolti ya ki gin tala bado ya la wobe ko non te ake kuto poto la do fananti ko ma mense tinyaro la sabati ko ma ikano fananti hay toro hadu wasiyata ko nyin keta saralo leti yaramar leti kuro ko sarabari yamarol min allah afatan altala la wallahu altala alim londi man sama teti halim atele fi hankato dugundi amasoso lalma tilika nyi men jana dan tege ten kito nyilu ududullahi ala nani la ring le boy
ti wala nani ndede alla larin nani sariyan larin sariyan nani le moy wa man mo yuti illah nimmenga altala kan mutahala batu alay farlolto wa rasulahu ya hala kila ba kan batu ala sunnoto yudhiluhu dole ko nudkhiluhu yudkhiluhu atala soti gola nonte nudkhiluhu ita atala soti gola dun jannati al janno kono tajri lani haru ko nyabe borla min tatiha al janno min lara na yar ay yirjona sambulu koto khalidina ibe ken dumo yugo dar lati janam al janno kono wo al jannatu dumo men joto nya wala mutinati ala ji metino men ngabunde ala mu gedi lama sallallahu alaihi wa sallam qala